Всем надежда на Всевышнего Аллаха, команда Кадырова. Украинерчу тӀамехь йийсаре лаьцна кадыровхой сиха хуьйцу Оьрсийчоьнан армин кхечу тӀеман дакъойн эскархойл. Цунах лаьцна дӀахьедира «Ищи своих» телеграмерчу каналан авторо Золкин Владимира, Украинан гӀо лаьцна тӀом беш волчу Гуьржийн регионерчу буьйранчас Мамулашвили Мамукас. Дукхачу декъана Золкина хьехна украинхойн тӀемалошна йийсархо лаьцначунна совгӀат дар. Иза официалехь йоцу программа ю, таро йолчу наха юкъа ахчанаш а дохкуш, цо сихо ян тарло йийсарехь болу украинхой хуьйцуш. Оцу юкъана нагахь санна Оьрсийчоьнан эскаран салтичо 300 доллар луш делахь, муьлххачу йийсаре эцначу кадыровхочух ло 600. Оцу башхаллех кхетаво Золкин Нохчийчуьра хьовсийна бӀаьхой дукха хьолахь вукхарел маса хийца аьтто баларца. Гуьржийн легионан командиро Мамулашвилис тӀечӀагӀбира и хаам. Цо ма-аллара, къаьсттина мехала бу нохчех болу йийсархой, хӀунда аьлча масех сахьтехь дӀаса хуьйцу уьш. Мамулашвилина хетарехь, йийсарехь нисбеллачу эскархоша камерана хьалха боьлхуш сий дайарна Нохчийчохь кхоьруш хиларна йо цара сихо. Украинан куьйгалло дина дац дӀахьедар Оьрсийчоьнан агӀоно йийсархой дӀаса хуьйцуш цхьаберш хьалхабахарх лаьцна. Оцу чӀагӀдарехь комментари еш яц Кремло. Чиллан беттан 29-чохь Оьрсийчоь Украине чугӀоьртича хьан маса йийсархо хийцина хууш дац. Хьалхо украинхойн журналисто Золкина дӀахьедира кадыровхойх волчу цхьана бӀаьхочун дакъа Оьрсийчоьно дӀадаьхьна ца хиларх. Соьлжа-ГӀалара вахархо, милицин хилла белхо Барчашвили Мухьаммад ву иза, Гуьржийчуьра схьаваьлла нохчо. TikTok эскарш аьлла интернетехь цӀе яхара бӀаьста дуьйна кадыровхойн тобане. Шаьш юкъахь долуш Украинехь яьхна дуккха видеош яржорна теллира царна и цӀе. ХӀетте а Нохчийчоьнан куьйгалхочо тӀам тӀехь йийцабо керла мехах лаьцна йолахой. Уьш вовшахбетта йолу Оьрсийчуьра гулбеш. Дийна а бисина юхабаьхкинчара дукха хьолахь латтамаш бо, шайна хьалхара дай а тийсира шаьш, ткъа юхадирзича лур ду аьлла ахчанаш а ца лора, я дарба а ца леладора бохуш.